Basi tu nkhani ya breaking news ya ku Kamuzu Central Hospital kuli nkhani yodandaulitsa yomwe akuti kumeneku panopa ndi masiku atatu kulibe madzi. Mavuto a za mzipatala zaboma tikuwadziwa kale kuti olo mankhwala akuvuta. Anthu ndithu mankhwalawo apezeke anatsegula ma private mafamasi mankhwala mangoba. Ndebe koma at least madzi okha ndi moyo ndithu ndiofunikira kwambiri koma kuti kulibe for 3 days. Ndi ripoti ndi limeneli. Amalawi ine ndine Bon Kalendo nangofuna kuti ndikupasireni breaking news imene ikuchitika ku Kamuzu Central Hospital. Tikamanena kuti boma ili lalephera, boma ili president akunamizidwa, boma ili ulamuliro suli on top of the affairs, ma ministers akumunamiza president, palibe chimene chikuyenda. Kamuzu Central Hospital yakhala kuchokera dzana kuzafika lero la Mulungu tikukamba pano kulibereko madzi, ndipo ma patient akuvutika, ma toilet ndi ozaza, ma patient akusowa madzi okuti agwirisire ntchito, oti ma room ma ward ndi mosakolopa, mukungonunkha, muli ntchentche zokhazokha chifukwa cha kusowa kwa madzi. Tangoganizani inuyo kuchokera dzana kuzafika lero Kamuzu Central Hospital, chipatala chachikulu kwambiri muno Malawi komanso mumzinda wa Lilongwe, kulibiretu madzi. Ndipo peza ambiri amaona ngati timangolankhula, tagwirani choncho Amalawi kuti tithe kulankhula ndi patient mmodzi amene ali kumeneko, amene akutitumizira uthengawu komano mwina dzina lawo sachula chifukwa cha kuopa zina ndi zina. Tagwirani choncho timve uthenga umene mumvere uthenga umene takwanisa kuwajambula a patient amenewa. Hello, ine ndine patient konkuno ku Kamuzu Central Hospital. Amalawi tikuvutika kwambiri, kunoko madzi anasiya zana, madzi sakutuluka, tikulephera kupita ku toilet, zimbuzi kuno ndizozaza, moti tikuvutika kwambiri. Amene ali ndi azibale yawo pafupi akumakwanisa kukawabweresera madzi. Ena ndamva kuti olo mwana akabadwa azimayi akupita kumakasamba kwawo. Ena ife amene tikudwala kwambiri tikungogona osasamba. Tithandizeni abale, tithandizeni, tavutika kuno ku Central Hospital, tikuvutika, madzi kulibe. Amene kuyanga foni yawo akhumbire chaponda, wayimbira abida mmiya nawo sakuyanga mafoni. Hospital administrator alibe chimene sakuchita. Tikuvutika kuno ku Kamuzu Central Hospital. Tithandizeni abale, tithandizeni, zikomo. Ndi mmeneto Amalawi mwamverera kudandaula kwa amayi amenewa kuchokera pa bedi ku Kamuzu Central Hospital. Tiyeni tikalandira uthenga umenewo tiyagawirenso anzathu kuti aziwe zimene zikuchitika ku Malawi mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera, abusa Lazarus Chakwera.
ndithu uthenga umene tinali nawo padakali pano ngati breaking news ndi umenewo. The DC. Like, share, Malawian cameras, subscribe.